Aqcic d tidekt. Tamɛayt n yiwen weqcic, ass-n ɣer baba-s yenṭeq. Ini-as: "Ad k-iniɣ awal, kečč ini-d ma sɛiɣ lḥeqq. Ad wehmeɣ di tɣenǧawt-a yettraḥen rriḥa n tidekt. Ddiɣ ẓriɣ a baba, ssebba efk-aɣ-d yiwet." Ad yenṭeq baba-s yerra-s: "Ɛla ḥsab-ik acimi?" Ad as-yerr mmi-s yenna-s: "Ahat a baba d Ṛebbi i tt-id-yefkan akkagi ɣer ddunit iɛemmed-as. Lecɣal-is sebḥan Llah, kra yesker s lmeɛna-s." Yenna-s baba-s: "Yexḍa mmi, yexḍa Ṛebbi i aɣ-d-ifkan. D lɛebd am nekk am kečči i tt-irran akka k-d-tettban. Ihi a mmi d yemma-k i tt-irran s tuffra-inek, yiwwas di tqecwalt-nni ideg tettili tidekt. Daymi tettraḥ akkagi rriḥa-yas ameɛzuz. I tura tfehmeḍ a mmi, et amek tella taluft." Lmeɛna n temɛayt-agi d awal-nni ddu yid-sen i d-ǧǧan at zik-nni, ad teɛyuḍ taɣḍest seg-sen.